Ciao mamma, che si dice? Tutto bene? Ciao Arianna, si tutto bene mamma, comunque voglio presentarti una persona Vieni, vieni! Chi è? Ui salve, piacere Michele Allora mamma, lui è Michele, è il mio nuovo compagno Ma com'è il tuo nuovo compagno mamma? Ma scusa eh, ma papà? Ma ormai tuo padre è carcerato, e che c'entra? Comunque è mio papà Sì, vabbè, ma sti cazzi, dai, fai un po' amicizia con lui, nel frattempo io continuo a farmi i fatti miei Andate, andate Ehm, va bene Ciao Michele Allora, ciao Ma che cazzo vuoi? Vabbè, comunque, che fai nella vita? No, nella vita faccio le polpette Ma che schifo! Ma che fai? Ma sei scemo, sei? Sei scemo? No, a voi, io faccio anche il chitarrista, a volte vado a esibirle Si vede i barboni I vede i barboni, vedi un po' tu Ehm, vabbè Ho lungo la tua faccio, comunque tu la facesti nella foto No, grazie Ehm, ma scusa, perché vuoi farmi una foto? Che ci devi fare? Al bacio Ah, un fotografo perfetto, va bene Ci vediamo dopo Michele, ciao, ciao, ciao Ok, ti fa la pace Ti fa la pace Ti fa la pace Questo non mi dà una bella impressione, sinceramente Mamma Vuoi dimmi, Arianna? Mamma, senti Ehm, tuo nuovo compagno Michele non mi dà una buona impressione Lo vedo un po' Un guaggione fuori a capia Arianna, mamma, per piacere, non iniziare, ok? Non partire prevenuta Ok? Curi di testa, ma l'hai vista quello? Ma che c'entra? Madonna santa Ma come? Ma ti rendi conto? Ha fatto una polpetta e me l'ha tirata addosso Madonna santa Arianna, mamma, smettila Madonna, mamma, ma tu non capisci niente? Io ti consiglierei di lasciarlo Ma mamma, ma ci siamo messi insieme Ma poi scusa, eh Ma lui accetta il fatto che tu come lavoro Vai a Facebook in mezzo a vivo e tutto quanto Ma certo, perché lavoro Che c'entra? Però non dire che non ti avevo avvertito Che cazzo stai facendo là sopra tu? Mamma, hai visto che c'era Michele sopra il tetto? Sì, vabbè, vuole vedere il panorama Eh, il panorama, il panorama Che palle, sta piovendo Arianna, no Chi è mo? Che vuole mo? Frenzola Oh, Frenzola dice a mammata Che vuoi Michele? Ma aspetta Michele? Eh? Perché sei tutto sporco di sangue? Eh, faccio macellaio Ah, comunque che c'è? Dai che sta piovendo Ah, devi fare un giro proprio alla moto? Ma come un giro sulla moto? Ma sta piovendo È buono, così nessuno ci vede Cosa? Cosa? Che hai detto? Niente, andiamo Io ho piacere Ti stai facendo un bagnato Va bene Guido io o guidi tu? Guida tu, guida tu Io? Va bene, guido io Dai, sali Vado che palle sta pioggia Un giro con la pioggia, poi Guarda, non ami Eh Vabbè, a me mi lava un po' i vestiti al sangue Eh, certo, il macellaio Oh, guarda, ha smesso di piovere Oh, cazzo ci vuole la dosi Cosa? Eh, volevo dire Ti piace la pizza? Eh, certo Certo che mi piace la pizza Oh, ma che fai? Oh, questo non stava cittadino Ma... Michele, perché mi tocco il culo? Ma che sto toccando il culo? Ma c'è, ma... Ma no, non la beva Allora, senti, se io ci stavo toccando il culo Ce l'avrei detto Ma io non lo sto facendo Come te lo devo dire? Eh, vabbè, sì Giustamente Ah, vabbè, mi piace, mamma Ti scusi, ma Ti stai freddo Oh, hai ci voglio Dicela a mamma Ma, vabbè Oh, ma la vuoi finire di... Oh, la smetti di toccarmi il culo Allora, si deve Non ti sto toccato Non ti sto toccando Mi stai palesemente toccando il culo La smetti? Grazie Non ti sto toccando Ma io sei scema Michele, eh dai Eh, basta Prima il culo e poi le dette Ma che vuoi da me? Oh, io ti sto toccando il culo Ho il problema di non culo Ma io ti fumo Madonna santa Ma no Ma perché... Perché tutti i mongoloidi li va a prendere mia madre? Oh, ma chi mongoloide? Ma tu mi tocca il culo E le tette Ma tu... Ah, tu stai ragazzi Ah, vaffanculo, va Chiudi sta porta Ok Chi c'è la chiave In teoria dovrei farmi la doccia adesso Oh, ma... Ma... Che cazzo fai tu là dietro? Che cazzo mi spiii? Allora, io ti stai la cazzo Madonna santa Mi spia pure dai buchi delle porte Ma che vuole questo? Vabbè, fammi fare la doccia Ah, ecco qua Eeeh, da la vita in su Come diceva mio padre Ok Dai, è calda però Sì, ci sta Oh, ma che cazzo fai? Ma mi spiii mentre mi faccio la doccia Ma... Ma tu lo stai bene con la capoccia? Vergognati Mi spiii mentre mi faccio la doccia Ma vaffanculo, va Oh, assi tutto in sce... Fammi vedere un po' Menchia però Che bel culo che tengo Oh, basta! Te ne vai! Oh Hai sto venendo la pizza Ma tu vuoi Ma vaffanculo Ma vaffanculo Ma vaffanculo Tu, guarda Tu, tu, tu Tu, tu no Ti devi permettere di mettermi Solo un dito addosso E mamma mia Taccino, mi che E non te l'ho da nessuno Asta, te zittino Asta, rusto Oh, minchia Oh, minchia Devo dire che le mie tette Sono cresciute Cosa gli ho fatto anch'io Ma, eh Cosa? Cosa? Te ne vai? Te ne vuoi andare? No, madonna santa Ma cosa stai avanti Tutti voi si diceva Scema Senti, vaffanculo Vaffanculo Michele Oh, assi Ti va andando Ma sei tutto in scema Oh, assi Io sono tutta scema Io sono tutta scema Io cosa ho in testa? Sei un pervertito Di merda Sei un pervertito Di merda Sei, Michele Un pervertito Di merda Ma vaffanculo Vai, vattene a fare In culo Si può che non Oh, oh Ma che fai? Mi spingi E guarda caso Mi spingi Ma ovviamente Mi tocchi le tette Ma vaffanculo Io me ne vado Buongiorno Ciao Arianna Ciao, posso provarmi Dei vestiti? Ma certo Tutto quello che vuoi Grazie mille Ok Qua? Sì, certo Qua Arianna Allora Vediamo Queste giacche No, non mi piacciono Mi piacciono tanto Queste giacche Le maglie sportive Una grigia Una cannottiera Oh, mi dona Buongiorno Arianna Dove sta? Vabbè dai Che cazzo vuoi? Che cazzo mi spingi? Ah, cazzo Oh, mi hai già Stato con te La ultima Guarda con Franz Sì, ma non penso Mio madre ti abbia detto Spia mia figlia Mentre si paga i vestiti E mentre è nuda Sai com'è? Eh, tu mi dici Allora, cazzo Fai questa colpa Di sta ultima Egnato Non ti invito E questo Questa mamma Cacare Ossì Ma ce la faccio più Con questo stronzo Oh, chi è? Pronto, mamma? Ciao, Arianna Senti Michele mi ha chiesto Di fare una cita Solo tu e lui Vai da lui Che così Vi andate a divertire No, mamma Mamma, assolutamente no Mamma, Michele Mamma, Michele Mi vuole violentare Ok Michele mi vuole violentare Mi spia sempre Mentre vado in bagno Mi spia Mentre sto in camerino Mi tocca le tette E il culo Mamma Madonna, Arianna È inutile Non ti credo Non ti posso mai credere Michele E io lo conosco benissimo È un uomo bravo E non potrebbe mai fare queste cose Ah, sì, davvero E quando sul motorino Mi tocca Madonna Ma quando mai Ma quando mai Mi tocca le tette e il culo Non ci posso mai credere Vai con lui, ah Arianna Guarda che se non vai Vengo fino a là E ti uccido Te lo giuro Ti uccido Vaffanculo Mamma Vattene a fare in culo Ma chi è quello Ma chi è quello E Arianna Che è Che è Con la macchina Ah, mamma mia Oh, si apre e chiude il tetto Che bello Non lo so, lo so Ti può trovare una bella parte Michele, ma come l'hai conciata questa macchina Guarda che schifo Ja, ma ti rendi conto Ma guarda che schifo Manca un graffio Ma, oh madonna santa mia Che cazzo è successo Non sacci che è successo Ma corri Perché se vanno per vedere chi la dà la macchina Ci fanno un mazzo tanto Curru purru Va bene E dove dobbiamo andare precisamente Tango Trovo il proprio coppia in montagna Non mi lanciare la tua mappa Allora Che spazio Non si capisce un cazzo Ma scusi Ma che posto è questo? Ma Michele dove mi hai portata? Oh, oh, oh Che fai? Oh, oh Ma che fai? Adesso lo ammetti Però che mi hai toccato le tette Eh? Oh, papà Ma tutto ti piace Diciamo le tette Ma no Non mi piace manco un poco Fai schifo Ma vaffanculo Ma vai via Ma se fai schifo Sei un maniaco di merda Oh, oh Basta Pure il culo Mi tocchi Ma la vuoi smettere Oh, basta Ma non mi piace nemmeno un po' Fai schifo Fai schifo Madonna Io me ne vado Io me ne vado Io me ne vado Ma ti rendi conto che fai schifo E sei una merda Non mi piace Te ne vuoi andare Basta toccare Basta Vattene via Basta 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 Vai via Te ne devi andare Basta Ok Hai strarotto le palle Michele Adesso Adesso Ammettilo Che mi vuole di violentare Possiamo parlare con calma Arianna Arianna Con calma Arianna Stavo scherzando Arianna Stavi scherzando Stavi scherzando Sì stavo scherzando Stavo scherzando Devo scappare Arianna Che c'è mamma Ma che cosa hai fatto Hai ucciso Michele Mamma stai bene con la testa Stai Mamma Il tuo bellissimo fidanzato Mi voleva violentare Ah sì No mi dispiace Arianna Ma questa volta non ti perdono Mamma mi voleva violentare Non ti credo Non ti credo Ma come non mi credi Ma l'ho visto con i miei occhi Non ti credo Arianna Sei una figlia di merda Sei una figlia di merda E' solo che sei gelosa Ma quello mi voleva violentare Mi ha portato in un posto buio Perché mi voleva violentare Mi toccava Mi spogliava Mamma Sei proprio una figlia di merda sei E' inutile che continui a dirmi queste cose Io non ti credo E non ti crederò mai Michele non è così Lo conosco benissimo E sai che ti dico Sei proprio una madre di merda sei Ah sì Io sono una mamma di merda E tu sei una figlia di merda Vattene via da questa casa Via Via Non ti voglio vedere più Via Me ne vado con piacere Guarda Sta mamma di merda Quella stronza di mia madre Quella puttana di mia madre Non la perdonerò mai Non mi ha creduto Quella grandissima stronza Eh bella gnoccona No ma rovinimo con una Cominciamo con una Ma che sti Ma no Magari Power Ranger Oh e fanno Che bello culo che f***o Vai via Vai via Vattene via Ma vaffanculo Ma fai schifo Ma vuoi una bella birretta Chi sti Settembri Che drogati Ma te ne vai Ma tu mamma Sconosco tua madre Quella puttana Ma vedi il mio svestito Come si illumina Vuoi far illuminare Il mio bel topolone Ma vaffanculo Topolone di merda Ma vai via Non ti voglio vedere più Eccolo Oh ma la vuoi smettere Per il vertito di merda Ma vaffanculo Tutta la mia coniglia Un pollo di palle Vai via Vai via Ma vai via Ma vai via Guarda che io sono un poliziotto eh Guarda c'ho la pistola eh Aspetta un attimo Fammela vedere un'altra Puntamela Ah mio caro poliziotto Come mai questa pistola Ha il tappino rosso Che è più fake di te È perché Cioè Robbio Io ho una pistola vera Quella con rossa Perché lo occupano di 2 euro Cioè Guarda che l'unica persona Con cui io scopo Con molto piacere È Andrea Quindi vattene via Guardami a me Capriola Guardali miei capriole Guarda guarda Capriola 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 Come vuoi fare se su con me Hai rotto il cazzo Amore mio Un paio di palle Amore mio Un paio di palle Ce ne devi andare Vai via Io drogata Non ti metto le mani sulle femmine Io drogata Maniaco Maniaco Vai via Vai via Via Te ne devi andare Via Sto schifo umano